Чӑваш Ене пӗрремӗш хут мӑсӑльмансен ҫветтуй япалисене илсе килчӗҫ. Мухаммед пророкӑн ҫӳҫ пӗрчи, кӗпе татӑкӗ тата 13 япали упранать ҫак тупрара. Шупашкарти аэропорта Мухаммедӑн сӑваплӑ япалисене самолетпа ирхи 10 сехетре илсе килнӗ. Ӑна Чӑваш Енри тата Дагестанри ислам тӗнӗн ертӳҫисем тӑрӑшнипе йӗркеленӗ. Вӗсене 3 кун Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнче вырнаҫнӑ 3 пулӑшакан мечетре курма май пур. Кайран вӗсене каялла Махачкалана илсе кайӗҫ. Ҫак кунсенче пирӗн пӗтӗм тӗнчери мусульмансен пысӑк уяв пуҫланать. Пысӑк уйӑх, уйӑх вӑл Рамадан уйӑхӗ. Вӑл пысӑк пост вӑл. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл ҫак праздник үчен ҫакӑ Мухаммед алейхиссалям япалисем килни вӑл тата пирӗншӗн питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ япала. Мӑсӑльмансен Рамазан уйӑхӗ ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пуҫланать. Ҫак вӑхӑтра ислам тӗнне ӗненекенсем типӗ тытаҫҫӗ, чунне тасатаҫҫӗ. Чӑваш Енри пӗтӗм ислам тӗнне ӗненекенсемшӗн ҫак сӑваплӑ япаласене илсе килни пӗлтерӗшлӗ. Шӑнкӑртама хамӑр республикӑран ҫеҫ мар, юнашар регионсенчен те хӑнасем килме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.